Ana açıldı. Burası nere? Willkommen in Deutschland. Bak yağmur yağıyor. Bir de güneş çıktı. Vallahi ben de uzun 3-4 sene oldu burada. Böyle bir durumla çok karşılaşmadım ama gerçekten de farklı bir durum. Yağmur da yağıyor ha. Ya şu tarafa bak, şu taraf karanlık. Tamam mı? Şu tarafa bak güneş. Şahse burası Almanya kardeş, hayır oldu.